İştirakçisi Ridvan İbragimov ile vedalaştılar. O, 68 yaşına kelip, Kiyev hastahaneleriniñ birinde ağır hastalıq neticesinde vefat etti. Cenaze namazı cuma namazından soñ Qırım musulmanları diniy idaresiniñ camisinde qılındı. Мы сегодня собрались для того, чтобы совершить джаназе намаз по Ridvan ağa. Ridvan ağa является известнейшим активистом крымско-татарского народа. Он вложил немало сил и усердия на этом пути. Siz razımısız ondan? Ey cemaat, siz razımısız? Razı. Ve 2014 yılında Ruslar hücum ettigi zaman Ridvan bey Melitopolde vatandaşların, din qardaşları toplap duşmana qarşı askeriy birlik qurdı. Ve bu yıllar devamında hep Vatanımızı qorçalamaq içün areketler yaptı. İnsan ölüm yaqınlaştığı zaman söyledigi laflar çoq samimiy ola. Ben soñki kere onen körüştügim zaman dedi ki, Yazıq olsun, istedim ki, savaşta, ruslarnen savaşta ölmeye, amma mecbur oldım endi topraq bu töşekte ölmege. Şeitler ölmez deyler. Elbet, bu kibi insanlar milletniñ qalbinde daima qalacaqlar. Allah rahmet eylesin, yatqan yeri cennet olsun. Melitopolde Ridvan ağamızı bilmegen kişi yoqtır. Kerçekten de, ruslar olsun, ukrainler olsun, soydaşlarımız qırımtatarlar olsun ve oña böyle qarşı söyleycek kişi olsa da, böyle mahsus yapanları bardırlar. O qadar temiz yürekli, yüksek gönüllü ve ağamız söylediği kibi, milletini ve Vetanını seven bir kişiydi. Şimdi er bir şeyi açıqlamağa olmayıq, cenk kete. Amma emin oluñız, Ridvan ağamız soñki künecek bu hastahaneye gelmeyecek, yaşağan yerinde ruslarğa tirenmek içün areketler yaptı. Qalanlarnı soñ söylerim, cenk bitken soñ. Ridvan İbragimov Zaporijjâ regional meclisiniñ yolbaşçısı ve Melitopolde Azat adlı qırımtatarlar Vatanğa qaytuvına qol tutuv komitetiniñ yolbaşçısı edi. Ridvan İbragimov 1954 senesi sürgünlikte Rusiyeniñ Sverdlovsk vilâyetinde doğdı. Anda 1944 senesi onıñ ana-babası sürgün etilgen edi. 1956 senesi İbragimovlar qorantası Qırımğa qaytıp yerleşip olamağan soñ, Melitopol şeerinde yerleşmege mecbur oldı. Ridvan ağa yaşlıqtan qırımtatar milliy areketiniñ faal iştirakçisi edi, bir qaç kere Zaporijjâ vilâyetinden Qurultay delegatı olaraq saylandı. O yolbaşçılıq etken komitet qırımtatar medeniyeti ve urf-adetleri saqlanma ve inkişaf etmesinen oğraşa edi. 2014 senesi Qırım ruslar tarafından işğal etilgen soñ, Ukraina topraq bütünligi tiklenmesi içün ve qırımtatar siyasiy mabuslerine qol tutmaq içün Melitopolde bir çoq miting ve aktsiyalar keçirgen edi.